I Topa Jesu Khristu na khempeuhte Kumpipa a suahna pawi. Lungdamna Lai Siangtho, John a khanlian 18, a neu 33 pan 37 ciang. Tua khit ciangin huang sungah Pilat mangpa lut kik a, Jesu samin, "Nangmah in Jew mite kumpipa na hi hiam?" a ci hi. Jesu in, "Nangmah thu tawh hih banga hong dong na hi hiam? Ahih kei leh midangte khatpeuh in keima thu hong gen ahi hiam?" ci-in a dawng hi. Pilat in, "Keimah in Jew mi hi lo ka hi hiam? Nangmah minamte le siampi makaite in keimah khut sungah nang hong pia uh hi. Nang in bang tatkhelhna nei na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Keima kumpi gam in hih leitung hi lo hi. Keima kumpi gam in hih leitung hi leh Jew mite khut sung ka tun loh nadingin ka nungzuipite in a do ding uh hi. Ahi zongin ka kumpi gam in hih lai-ah om lo hi," a ci hi. Pilat mangpa in Jesu kiangah, "Tua bang ahih leh nang kumpi na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Na cih bangin keimah in kumpi ka hi hi. Bang hang hiam cih leh keimah in hih thu hangin kong suak a, thuman thutak teci a pang dingin hih leitungah kong pai hi. Thuman thutak a deih mi khempeuh in keima aw a ngai uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.